Silo sika nama dai. ৰাইজে কি ভাবিছে নাজানো। গতিকে এইটো ক্ষেত্ৰত কিন্তু ভুল আছে। Adi yamma pakto. Ani nilong pakto. So guys, silokké sém kapila sémpin video ém léngkandun émna médupé, kapikolok sé agotto khili betangko nolu kabegé dupé je kapikolok lébitumna rudi okko karon kokki lébitumpénam pikan kangkanopé ngém agotolopé kaménna gíto. Ngoluk ané opé je dolu dolu lo jegai jegai lo sémpé gígela kostola, kapikolok sémpé dhorna bikampé bipénam pidudi, édém sin kangkanopé kinnam légapé video sém agotolopé kaméntila gíto. Hello everyone, sisang dan official YouTube channel kané takam Mising lékam aru ngok manggatuna manna bopém kumpéksurung silokké anu video so. So guys, silo nolum bulum kamo ludung aru ngoluk Mising réngam so kapikolok sémpé ngolukké ané opé abu opé gíkumsugela kapikolok sémpé lambé butulo, dolu dolu lo kapila sémpé dhorna bipénam pidun odok karon loi. Silokké longosém A to Z kinnam légapé video sém agotolopé kaménna gíto. Kapé émyémílo ngoluk Mising homaj aralo enekuake letera duné, letera duné, sekkai ké néngém sekkai ladung, sekkai ké néngé sekkai ko lamílo dukdung. Ajjo ajjoné ommangém mépakgela. Odok buluk légapé silokké longosém anné abu opé kostola gílen dangela. Méjo sém takamé sémpé dhorna biladung. Kintu sémpin leteran ager kuyedém appíngé bondo yépé émna bulu aníngém mépakgela. Aníng sudaggom sin aníngém mépakgela bulu sémpé silokké longosém ngolu dhorna binamém kabegdung. Aipé aníng sukandak mane. Ngoluk anné abu opém sékosin bujaipénam aru sékosin lubipénam kamangge sé jénam sém appíngé tatkindak kapikolok sémpé jépénam pidudi aru kapin homoi sangkokki sémpé ngoluk anné abu opé gílen gela sémpé jépénam pidudi. Kana sak kabedak je gutei kahini kém lungabipé lagima. Ngolu Sirobong এই ল'ৰাটোক ngolu পুলিচত দিব পাৰো বা কিবা এটা ৰাইজৰ সিদ্ধান্ত মতে ngolu কৰিব পাৰো। কিন্তু অভিভাৱক বা কৰে মানুহ নাই। Ya, édé sin ako jukti ma, napak supak. গতিকে ngolu édémpé এইটো কাৰণত noluk অকণমান তাতে ভুল এটা হৈ গৈছে। Supak. No je ৰাইজে কোনটো নাই, একো ডাঙৰ কথা নহয়, ৰাইজে বাৰু গতিকে ৰাইজে কিমান ৰেহাই দিব ৰাইজৰ কথা। যাতে sukolok édémpé যাতে নকৰিব, এইটো মোৰ ফালৰ পৰা কৈছো, মই আজি অলপ বেয়া পাইছো, অহাটো মানে দেৰি হৈছে। 1100 ঢালি বান্ধ।